Borokni bo protest tongo ba, staff ta. Hingke borok tini to khaika. 1 ঘন্টা, 1 ঘন্টা হইলে তো চলতো না, স্যার। আজকে আয় পড়লে আমরা কালকে বিকালের মধ্যে আসলে, কালকে বিকালে নইলে পরশুদিনের মধ্যে আমরা টেবিল করে দেবো। তার মানে আজকে অবধি বা কালকে অবধি একটু সমস্যা থাকতে পারে। কালকে অবধি সমস্যা থাকবে, কালকে অবধি। Mane hai khe chini kunu guarantee kwrwi current ni. Mane, mane. 1 ghonta pore tei thang painai, 2.5 ghonta pore tei thang. Na, na, omo jodi, omo jodi. Khnadi sir, chwng 3 ghonta, 1 ghonta, 1 ghonta current rwnai hino chwng chini twi manani time se chini phungni 7ta, 6ta. Chwng o 3 ghonta ni bisingo 1 ghonta jodi current manai, chwng 12ta manai, 1ta manai, chwng bahai twi manai. Time to bime do. Nadi, na, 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 ang chapnai. Ang sono do. Time tangwi kwrwi, nadi. Belai no hambai media rokno phaimani bagwi. Tini chwng lahar kasumani hwnkhe to kaisa no duita karon tongo. Puila wngkha je miya Debipur Koromsora miliwi borok kaisa lahar kasuka Debipur High School gana o. Aro kasumani yagulo bongo jaga current rwjakha. Plus yango Berasi gana o Kubui para tongo, Gwala bosi tongo. Aro bo twi rwjakha, mane current mankha bong aro bo. Hwnkhe chini hwnkhe puila swngmung je current department rokno tangwi chini o jaga Nalkata, Debbarma para, Dalong para, tei chini Jomaita kami, yang Tripura kami, tei Kubui kami. O jaga o chwng prai pas soi mane jaga, chini para tongo o jaga o. O para o hwnkhe tangwi current rwjakya. Chini oro khe tangwi borok line tanwi chini tangwi current rwya. Hwnkhe 4-5 din wngwi thangkha current kwrwi hwnkhe to twi bo kwrwi. Current kwrwi hwnkhe to motor bo sarok maya, twi maya ni bagwi chwng tini ekdom tamo hwnai jotono thansa khe kok salai tini lama o, o lahar ma kasu kha, amono chini main. Prosason ni bwkhaktwi rok taksuk jora sabo phaina phaikha? Prosason ni bwkhaktwi SDO ba BDO ba phaikha, phaimani yagulo bo sao manai bo bo jotono tongmani phaisingo. Tei kintu phaio, current kisisa phaio, 1 minute, 2 minute jate thang paio. Tabuk kaisa khwnao bai ko chini loge rok jotono sao, current phai phano se voltage kwrwi kho. Hwnkhe omo hai hwnkhe borok aswk din Durga Puja ni borok samung khaimani, bo samung khai tongkha ba. Borok omo hai khe bahai khe wngnai hwno. Hwnkhe tini current kisa phai kheno tha thang paio. Emni se chini o Nalkata o current bagwi khub no belai kosto. Kisisa nokbar phai khe bo current thang paio, twi bo kaham khe maya. Jotono kosto o no chwng belai khe tongwi ma tongo, belai no jwngjalo kwlaijak. Jodi no prosason jodi chini kokno puitu chaya hwnkhe borok bisingo habwi nai mano, chini Nalkata bahai khe chwng choliwi tong. Current ni bagwi wngthung, lama ni bagwi wngthung, twi ni bagwi wngthung, chwng belai no jwngjalo kwlaijak. Jodi no borok puitu chaya hwnkhe habwi nai thang mano, bisi chalya gana o no. Da bagwi borokno ang koina muchungo, prosason no tei current department rokno koina muchungo, dakti dakti khaiwi chwngno Chwng bo swk satung kutung o lama o tongna muchungya. Tobo chwngno dati phat phat khaiwi chwngno current bai twi bebosta khlai rwkha hwnkhe chwng o laharno yakar rwnai. Norokni tabuk swk jora main sanmung ba haiya khe bo norokni main demand tamo? Chini main demand aswkno chwngno current rwdi twi rwdi. Aswkno chini demand tei kunu ya. Hambai.